Nip, kopinya. Sanip, dari tadi gue perhatiin lo bengong ngelamun aja. Tuh mulut sama gigi sampai nyatu gitu. Kenapa sih lu? Mikirin Siti lu ya? Udah sih, Siti mah gak usah lu pikirin. Biarin dia sukses. Bawa banyak duit, waktu dia pulang juga dia bakalan pulang. Pulang? Emang ini mau kemana? Lah, emang lu belum tahu? Belum. Si Siti ngomong sama gua katanya dia mau ke Arab, mau jadi TKW di sono. Arab? TKW? Lah ngapa dia kagak ngomong sama gua? Lah, gua pikir lu udah tahu. TKW. Gua ditinggal. Siti. TKW. Arab. Ya, elah. Bedul kemana sih? Baru gue suruh cari makan, apalagi gue suruh cari harta. Mana sih? Payah si Bedul. Kontak gua pergi. Siti, lu beneran? Lah beneran. Siti gua. Ayo bang, temenin saya di pos. Ayo kita tidur. Beneran. Mana sih Bedul? Aduh, sedih banget gua ngeliat rumah. Disenggol tikus aja roboh. Gua harus ada perubahan ini. Gimana gua mau maju ini? Gak bisa gua tinggal diem di sini. Ini kampung gak ada duitnya, ada kerek semua. Nah, gua pergi ke rumah bos gua aja. Barangkali dia punya kerjaan yang bisa gua bikin kaya. Bedul gua tinggal aja. Kenapa sih kamu tega banget sama aku? Kamu lupa ya, di saat romantis kita, kamu mau pergi ninggalin aku. Siti, cintaku, manisku, babyku, sweetiku, sejabotabek. Iya. Kayak suaranya si Sanip. Tapi kok kayak sedih ya? Jadi penasaran gua. Kenapa engkau perginya jauh banget? Sampai segitunya kah dirimu padaku? Kan bener. Apa nangis tuh dia? Iya. Sama siapa itu dia? Mana kelang banget itu orang. Giginya kayak PPKM. Jaga jarak. Siti. Salim. Ayo. Eh, lu gangguin orang aja lu. Nih. Itu siapa? Saudara lu ya? Bodoh amat. Itu umpannya apa nih dia nih? Prota. Raja lu. Bisa bawel itu ya? Gacor. Udah apa gangguin gua aja lu ah. Perasaan gua kalau ketemu lu lagi girang mulu nih. Girang. Lu gak lihat gua lagi sedih. Lu Habis makan daging lu ya? Pakai daging. Lagi kentut. Rendang. Kentut. Ya, enak diaduk itu. Kentut dong. Gila udah apa lu? Oh, makan steak. Pakai steak. Steak golep. Oh, sop iga. Begitu dia sop iga, siap. Jangan sendiriannya lu makan. Iga semut. Ah, lu mah ada aja yang dikata. Ah, orang lagi sedih juga. Udah pergi apa lu? Jauh banget lu. Bang. Bang. Set, gagu. Bang. Set, gagu. Nih. Bisa ngomong, Bang. Abang namanya siapa, Bang? Bang. Kagak bisa ngomong nih. Gitu. Nip, lu kenapa sih manggil-manggilin Siti? Emang Siti kenapa? Meninggal? Sembarangan lu kalau ngomong. Siti mau ke Arab. Arab? Oh, mungkin dia nyari onta kali. Karena lebih bagusan onta daripada lu. Lu bakal ledekin gua aja lu, orang lagi sedih juga lu. Ah, ya Bukannya ngeledek, Nip. Gue menyampaikan kebenaran yang hakiki. Lagi udahlah, Nip. Lu gak usah mikirin Siti. Lagian Siti ke Arab kan juga buat ngumpulin duit, buat nikah. Di kamar gua ya? Sama Stephen anak Gang Nangka. Ya, itu orang mana lagi? Dia bohongin gua. Salah deh gua. Sanip, lu kenapa sih? Ada? DH gua lepas ini. Lu jangan ngomongin gua aja lu. Lu telepon orang mana lu? Orang lagi sedih lu. BH gua copot. Gua nggak tanggung jawab Lu dah. tanggung jawab lu dong lu. Orang mana tuh dia tuh? Itu lu tega banget lu sama gua. Si Sanep, jangan sedih. Yang ada Neng yang nemenin. Rasane karena Hati-hati same gituan, hati-hati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilih.